You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. And I have lived in the goodness of God. ʻOku ou kole ke mou kuikui, ke fakalotu fakapui ʻetau polokalama ʻi he efiafi ko eni. Pea Tamai, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu kiate koe ʻOtua ʻi he efiafi. Ko kimautolu eni ʻoku mau fakatahataha mai ʻOtua ko Saione, ke mau kei fanongo ki hoʻo folofola ʻOtua ʻi he efiafi. ʻA e ngaahi hiva, ʻa e ngaahi sikiti te mau fanongo, ʻa e ngaahi folofola, ʻe hoko ko ha valoki, ko ha fakatonutonu ki heʻemau ngaahi moʻui. Ko ʻemau lotu ia, ʻapi ki he tokotaha kotoa pē ʻo Saione. Mau foaki pē ngeia mo e langilangi kiate koe tokotaha pē, ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui koe. ʻĒmeni. ʻOku lelei ʻa Sihova. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Kole ke tangi ki he tokotaha ho tafaʻaki. ʻOku ke fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻi he ʻEiki. Fakafetaʻi. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku haʻu e tokotaha kotoa pē ʻi Saione ʻo ʻuta mo e loto fakaʻatā. Talamai ʻe he folofola, meʻa lelei ʻetau lata maʻu pē ki Saione ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku haʻu ʻamanaki lelei e tokotaha kotoa pē ʻi Saione ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni. Haleluia. Teʻeki ke tau hoko atu ki heʻetau worship ʻi he hoʻatā ko eni, te mau fai atu pē ha kiʻi hiva fiefia. Fiemaʻu ke ke mata malimali. ʻĒmeni. ʻOua te ke mata fakafulofula. Kapau naʻa ke ʻatā e kai e uhu, fiemaʻu ke haʻu ki Saione ʻa e ʻOtua, te tau kai tautolu mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Te mau hiva atu e kiʻi saame fiefia. Kole ke tau hiva kotoa pē ʻi he efiafi ko eni. Pasi hoku nima, lele hoku vaʻe, hiki hoku leʻo, fakafetaʻi, tauʻatāina. Haleluia! Tauʻatāina fiefia. Tauʻatāina, tauʻatāina fiefia. Pasi hoku nima, lele hoku vaʻe, hiki hoku leʻo, fakafetaʻi, tauʻatāina, tauʻatāina fiefia. Tauʻatāina, tauʻatāina fiefia. ʻIo, pasi, pasi hoku nima, lele hoku vaʻe, hiki hoku leʻo, fakafetaʻi, tauʻatāina, tauʻatāina fiefia. Tauʻatāina, tauʻatāina fiefia. ʻOku lelei ʻa Sihova. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Lelei ʻa Sihova. Lau ʻoku lelei ʻa Sihova. Ka ko e taimi ʻoku tā ai e hiva fiefia, hangē ʻoku faingataʻa ke mou ngāue. Kiʻi talanoa fakatātā. Taimi ko ē naʻe tau ai e Mata Maʻa Tonga. Neongo ka ha vaivai koe, naʻe teʻeki ke ke lava lele, naʻa ke lele koe. ʻĒmeni. Talamai ʻe Saame 47, pasipasi homou nima ʻe kakai kotoa pē. Kalanga ki he ʻOtua ʻi he leʻo ʻe hā, fiefia. Ko e feituʻu totonu eni ke tau maʻu fiefia ai. Taimi lahi ʻoku tau ō ʻo fakafiefiaʻi e tēvolo ʻi māmani. Kae ʻosi pē ia, ngata pē ia. Ka tau feinga ki he feituʻu ke tau ō ʻo fiefia mo maʻu e nonga mo e fiemālie. Te mau toe hiva atu pē. Fiemaʻu ke tau lele. Ko ʻemau siasi ko e taimi ʻoku taaʻi ai e hiva lele, nau lele. ʻĒmeni. He ʻoku mau ʻiloʻi ko ʻemau ngāue kotoa pē ʻoku fai he kuonga ko eni, ʻe fakamaauʻi kitautolu ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. Te mau toe hiva atu pē ha hiva fiefia. Tau hiva mei ai. Te u lele mo e afi, te u lele mo e afi, mo e afi. ʻOku vela ʻi hoku loto. Te u lele, te u lele mo e afi, te u lele mo e afi, mo e afi. ʻOku vela ʻi hoku loto. Mo e afi, te u lele mo e afi, mo e afi. mou kei fakamaʻumaʻu ki he efiafi ko eni. Konga mahuʻinga taha eni ʻetau ō mai ki Saione ʻa e ʻOtua ko e hū pea mo e fakafetaʻi. Ko u ʻilo ʻe hoko ko e tāpuaki. ʻOku taau ia mo e tokotaha kotoa pē ke tau ʻohake fakafetaʻi, mo e fakamālō ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kovi pē tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, mo ke fakakaukauloto ki he ʻEiki he efiafi ko eni. Te mau hiva atu ha ngaahi hiva worship he efiafi. Fakakaukauloto ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui. Kapau naʻe ʻi ai ha palopalema, kapau naʻe ʻi ai ha faingataʻa naʻe fou mai ai hoʻo moʻui, ʻoua te ke toe tokanga koe ki ai. Sio pē kia Sīsū. Haʻu pē ko e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻAmanaki ke tau ʻohake hū mo e feilaulau mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi fiemaʻu, tangata ia te ne hanga ʻo fakaʻai atu hoʻo fiemaʻu. Te mau hiva atu ha ngaahi hiva, saame fakalaumālie ʻi he efiafi ko eni. Kole ke tau ʻohake hū mo e feilaulau ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. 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 Ki mālohi. Haleluia. naʻa tau hiva ki ai, he is. Ko e hiva naʻa tau hiva ki ai, he is holy. Kapau holy. Kapau ʻoku ke maʻu ʻa Sīsū, kuo fai ai pē hoʻo fakamaau he ʻaho ko eni. Pea ke hoko koe ko e fai. Not your māʻoniʻoni. Ka ko e fakatomala. Tafoki mei he ngaahi kovi kotoa pē. Hangē ko e malanga naʻa tau fai. Tau fai tautolu e meʻa tēvolo. Tēvolo, you are under our feet. We are the, nau hohaʻa nautolu ki he moʻui. Ko e hā e meʻa te nau kai? Ka ʻoku tala mai he ʻOtua heni. Sino, he anga fēfē ke tali ʻa tēvolo, ʻa tēvolo. No, ke fai totonu. Ko e ʻOtua ko e fakamaau totonu. Ngaahi desire kotoa pē ʻi he loto. Fakamaau. Fēfē ʻa e papi? Talaange leva ʻa Hele ka ʻoku ʻikai ke u papi. Very kind, very good, eh? Ko e taimi ko ē ʻoku tau lusi ʻa tautolu ke harvest. Fakamanatu e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū. Kei lele ʻa e siasi. Ko ʻeku fokotuʻu siasi ko ē ʻaʻaku. Ko ʻeku fokotuʻu siasi ko ē ʻaʻaku. Ko ia ʻoku tau fiefia he meʻa naʻe fai ʻe Sīsū. Ko ia ʻoku tau fiefia he meʻa naʻe fai ʻe Sīsū ʻaneafi. Ko e lolo kiate koe, ʻe Tamai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻo Nāsaleti. Hokohoko atu hoʻo ngāue mo e kau ngāue ni. Testimony. Beautiful day when you call my name. So let's get together. Ala mai toku pē ʻo ta ngāue. Koko. Pea kapau ke lea kovi ki he minisitā, ko e tui fua ʻOtua. Tā, tā. Haleluia. Kapau ke mahalo ko e lotu ko e veesi 6. Ka ke lava taʻofi ho loungutu mei he lea kovi. ʻOku ke kākaaʻi koe. Pea tau kape ki he kakai. Talamai ʻe he ʻaposetolo Sēmisi, ʻoku ʻikai ke haʻu ha vai melie mo ha vai kona. ʻOtua. Ko e ngaahi ngutu ko atu ki fekau simata. Meʻa ko e lea kovi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻIlo e manatu. Mau ole vakata. Mani felahi mei Hasini. Hake ki Sane ko eni ʻai foʻi kape, kape, kape. Ko e hake ko ē ki vaka ko e tautu he kaukau. Ko e tukituki. Ko e lea moʻoni. Tau tangi fai fike he toua ko eni toua. Ko e kole atu kia koe. Ko e tāpuni pē ena ho ʻatamai. ʻE huhu e mata tolu ho uto. Pea ko e fāmili ke sio pē koe ki ai. Tā ko ē ʻikai ke ha loto siana, ē? Tapu toe fai mai ki Vavaʻu. ʻOku fiemaʻu ke ta hoko e fakamoʻoni. ʻOku ʻikai ke fāmili ki ha kakai ʻo māmani ke faʻiteliha pē tautolu ʻa maʻu e moʻui. Mau tele e tangata. ʻOtu tangata ke te. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē? Fakafetaʻi ko e ʻOtua lelei ke tau tauhi ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau moʻui he kuonga. Ko e meʻa ko e fakahōhōloto. Ko e fakahōhōloto ē. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e fakahōhōloto ke ʻilo pē koe, ē? Ko e fanga sipi ʻoku fānau. Ko e fatongia au, ʻoku ke ui koe, kapau fakamoʻui koe. ʻOku ne tali ke fafanga mo tauhi. Ko e taimi ʻoku loto faifekau ʻalu fai ho ngāue, kātaki fakamolemole, naʻe ui e tangata ia toki Vavaʻu kae toe afe ia. So ke ʻilo mafu ko Haʻapai. Pea ko e talanga ʻoku maline ʻo fai ako ko e makaunga foki ʻilo foki. Kau tama ko ē, pea au. Ko e fānau te lipu teu ke fai ako toko ua ni taimi, toko taha noa ke fai ako talanga. ʻEne lotu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOtua lelei ke tau tauhi ki ai. Ke ke hoko ko e fakamoʻoni. Loa e tui. Ko mau ako kamai. ʻOsi ʻilo e tangataʻeiki ʻa mautolu mau vahe motu. Sai naʻa ku ʻiloʻi ia he meʻa ko e pauʻu mo e kovu. ʻIkai ke ʻilo ʻa e kaihaʻa ko e tangata pauʻu. He ʻoku ʻikai ke afe hono loto, naʻe ui hono hingoa ko No Man. Ko e meʻa ʻoku fai mo e tama taha ʻoku ou tala ange, sio ki ai. Ko au pē te u lava tolo homau ʻapi. Fai ʻa e manatu mo e kau tama he hiva, kamataʻanga lotu Penitekosi. Kamata e ilifia ko e kakai homau ʻeku tamai. Lele ange ki talavou ʻe taha ko ʻene feinga ke moʻui ki homau ʻapi. Lele ange pē talavou ʻoku ʻikai. ʻIkai toe ngalo heʻeku moʻui. Tau fufui faʻo ʻi Siono ʻiate au. Ko ʻeku ʻalu ʻo tolo lotu. ʻAlu ange talavou ko eni fai ʻene kiʻi ʻaʻana. ʻEke manatu ki he tama naʻe hanga ʻo tāmateʻi, masi kou. Pehē atu pē ko ē ki ai ki he fale faʻo ʻosi pē ko ʻene ʻaʻa. Ko ʻene hū mai pē ki talavou Penitekosi ko eni ko ʻene malava ia. Ko ia ʻoku ou pehē ni he ʻaho ni. Taha ʻi he ʻOtua. Pea ko e taha e feinga moʻoni ʻoku ou tui ki ai, ʻoku ʻi ai ʻene fakamoʻoni ki he ʻOtua. Ko e toki vete pē mate. Ko e lea mālie naʻe fai ʻe Paula ʻi he tohi Loma vahe 8 veesi 35. Lave ʻa e tā ko e fakaʻosi ʻo e mate, talamai ʻe Paula, ʻoku tatau ai pē te u fakamoʻoni. Naʻa mau mafai ʻeku māʻolunga ʻi Loma. Taʻe ki he ʻOtua. Hiki leva ʻe Paula tohi ke talaange ʻe Paula ki he tohi Kolinitō. Ko ʻene vahe 2 veesi 6 pea talaange ʻe Paula, Kolinitō, ʻoku ou ʻofa kiate ia. Kakai moʻoni pē. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Toko ua. Toa ʻetau moʻui ki ai ke tau muimui ai. Pea ʻoku fakaʻamu ke tō feinga kalakoa, ʻa e feinga moʻoni ko eni. Ke ʻilo ʻoku tui ki he ʻOku ʻi ai e fefine Samēlia, haʻu ʻe tukufakaholo, pea ko e kau lotu pē. Haʻu ko Penitekosi kei fai pē totonga lotu motuʻa ai. ʻOku ʻeke atu, ko fē ʻOtua ʻoku ʻi he potu kotoa pē? He ʻoku ʻi he potu kotoa pē. Ko e ʻOtua, ko e fetuʻu ko e laumālie ko e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻalu ʻo ʻafio ha fuʻu loto fale. Pe ʻafio ha fuʻu ʻuluakau mei hē, ko e fakamoʻoni. Haleluia. Taimi naʻe haʻu e fefine Samēlia, naʻe fetaulaki mo Sīsū. ʻAi ke inu pea talaange fefine ko eni, ei. ʻOku ʻikai ke kole vai ha Samēlia kia Siu. Ke lea naʻe fai ʻe Sīsū, ʻe fefine. Ka naʻa ke ʻilo e tokotaha ʻoku kole kiate koe. ʻAlu ʻo talanoa Siasi ʻo ʻai ke fakamoʻoni atu e pomu. Tatau ʻo talanoa fefine angahala. Fanongo mai Siasi ʻo ʻEiki. ʻOku ʻikai ke fakangatangata ʻetau fakamoʻoni ki he ʻOtua. Ha taha pē ʻoku fiemaʻu e moʻui. ʻAlu ʻo talanoa ki ai. Pea ke muimui au ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ou ʻofa atu tokotaha kotoa pē. Fanongo mai Siasi ʻo ʻEiki he pō ni. Ke ke hoko. ʻOku ou ʻofa, ʻoku ou lea hangatonu kia koe. Mau te lea tangata poto ko ʻeku lea ke valoki koe ia. ʻOfa ia. Ka ko ʻene fufū e meʻa, ʻoku taʻeʻofa e kakai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku ke fehiʻa koe ki au lea hangatonu kia koe. Te ke fielahi pea fai holo tō. Mo e fakakaukau meʻa ʻoku ke fai. Ka ke fakaholomui, pea ke fakaholomui, ka ke ʻai noa ia, ʻai noa ia. Ka ke ʻilo e ʻaho te ke. Loma vahe 2 veesi 4. ʻOku ke loto manuki. Ke lahi. Ko ʻene angalelei ke ʻomai ho nima ʻo puke mai koe. Ke ne ʻomai ki he matapā hūʻanga ko ia. Ko e fakatomala. Fotu ai meʻa ʻe ua, fakafetaʻi. Ko e houhau pea mo e hā? Ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻUhinga ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku ke tangi pea mo. Hangē naʻe puke la. Talanoa ki ai. Lotu ʻene fai ma, ko tautolu ko e fanga pilinisi tautolu. ʻE kaungāʻea kitautolu, naʻe ʻosi ke mahino ko ʻene fānau. ʻIo. Haleluia. ʻA e kau fefine, mou fakavaivai kau mou nofo moutolu. Pehē leva veesi hono 5 mo e 4. ʻOku namu lelei pea namu kakala ki he vakai ʻa e ʻOtua. ʻA e meʻa ko e angavaivai. Loi, ʻi he siasi ʻo e kau fāmili ke pasi ke. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e angavaivai. Kia ʻAtama. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ʻaho ni lahi palopalema. Tātā tafaʻaki ko e moʻoni, ē? He, fakafetaʻi ki he ʻOtua, moʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ē? Anga pea ʻivi. ʻOsi ʻilo pē ʻoku toko ua e Haʻapai ko ē ʻoku mali mo ia, ē? Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ē? Talamai motuʻa Haʻapai kiate au. Ke ʻilo faifekau kuo ke foa homau ʻapi. Sio atu ki he motuʻa e kaungāʻapi. Sio atu ki he fuʻu pamu, ʻoku pehē ke mahino. Ko e Haʻapai. Toki fakaʻosi ko. Ka ʻoku tau fiemaʻu ke tau hoko ko e fakamoʻoni. Ko e lea fefine toʻa. Pea ke ʻilo fefine ko e fakamālō ki he ʻEiki. ʻOku ou ko e faiako, ē? Ko e meʻa ko eni ʻa e fefine ko eni ʻoku faiako. Ka tuku pē ʻa e kau ʻalu fai ʻa. Pea ui kai ko. Sai pē tanga fakavelo ha fakaului ha laumālie. Tapu pē. Ko Sopu ʻo Tāufaʻāhau, ko e kiʻi kakai naʻe lotu ʻa fakasiasi. Naʻa ku ʻalu atu ki he siasi ʻo Sopu Tāufaʻāhau, ko e kiʻi fāmili pē taha, fāmili ko au mo hoku hoa mo e kiʻi fānau, mo Palesiteni Toni, mau ʻalu atu ki he ʻapi ko eni. Fāmili pē taha. Ko e tala ki hoku hoa. Kuo ʻatā e loto fale ke matou fai ki ai. Kamata ai. Siasi ʻo e ʻEiki. Naʻe ʻosi ʻalu au siasi. Mavahe leva ia e fāmili 10. Ko ʻenau taʻefiemālie he meʻa naʻa ku talaange. ʻOku ke ʻilo e lotu ko e liliu, toe lotu. Ke fakalele noaʻia ʻetau moʻui. Kuo pau ke ke fakapapauʻi ko e hoko e ākonga moʻoni. Kuo ʻofa atu kotoa pē he pongipongi ni. Siʻi tamai kiate au, ʻita ko e folofola. Sikelea ko Sīsū. Ka te mo maʻu e mālohi ka hongi aku. ʻUluaki e fatongia naʻe fai haʻu talaange Sīsū ko e. ʻUluaki ko e haʻu ke fakafiemālie ko koe. Kapau ko koe. Manatuʻi ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko ha meʻa ke ke toki kole koe. Ko e Laumālie talaange Sīsū tatali. Ko e Laumālie. Lahi e fakafekiki ko e kalasi. Talaange faifekau ko e hū mai pē lea kehekehe. Fakafetaʻi. Ko e meʻaʻofa. ʻAi ke ke ʻilo ko e meʻaʻofa ʻe ua. He ko e taimi ke fai ha, ko e Laumālie ko e fuʻu meʻaʻofa ʻataʻatā ʻe ʻoatu ki he faʻahinga tangata. Ka ko e meʻa ko hoʻo fili ʻaʻau ko e meʻa pē ia. Ni ke ne tataki e moʻoni. Ko hono fā ʻoku talamai ko e fatongia fai Laumālie ke tau moʻui ʻuluaki. Taukapoʻi ke fakatonuhia ai koe. Pea ko hono nima ko e fatongia e Laumālie Māʻoniʻoni, tamai mo e faʻē. ʻOku ne fatongia fai Laumālie. ʻOtua kiate kitautolu tamai mo e faʻē. ʻOku ne haʻu. Tau ʻilo pē taimi ʻoku tau fehālaaki ai ʻoku tau sio ko e. Kai te ata tala ha tala ki ko. Fakaʻua ke tau hoko ko e fakamoʻoni. Fakaʻosi, ʻoku lave he pongipongi ko eni. Ki Kolinitō he lea fakaʻu tau lea fakatohitapu, ko e ʻuli pea mo feʻauaki. Ka toki ʻia Kalaisi ʻa e taha ko e fatu foʻou. ʻOku mole meʻa motuʻa, vakai ʻoku foʻou. ʻA e meʻa ko Hanga mai Paula lipooti ʻene tohi fakaʻosi ko ia. ʻE 1 Kolinitō vahe 15, 5, 8 ko e fakaʻosi ʻene lea. Talaange ʻe Paula Kolinitō. ʻE hoku fakamoʻoni ʻoku fai ki he ʻEiki mo e foaki ʻoku tau fai. He ʻikai ke mole he taʻeʻaonga. Fakafetaʻi ʻoku teʻeki ke ʻave ʻeku koniteina ka ʻoku pehē atu, fiemaʻu ke hoko fakamoʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e talatu ke lelei ʻOtua. Haʻu pē taki Sipateni ʻo talamai. Faifekau haʻu. Mau ʻalu ki he fuʻu shopping. ʻAlu ki he fuʻu meʻa. Fonu, fonu atu. ʻAlu pē fuʻu meʻa, fonu, fuʻu meʻa ʻe ono. Haleluia. Ka moʻoni pē, faifekau tama. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Naʻe totongi fakaʻosi mai siasi ko eni e koniteina, ʻoku fakamālō ki he ʻEiki. Naʻe valu. Teʻeki pē ke u kole au ki ha taha, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea teʻeki ke fanongo mai faifekau ʻe Sune. Tokoua. Mai maki seni. Tangata fakamoʻoni ki he ʻOtua. ʻOku moʻui pē ʻiate ia pē. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Haʻu mo e shopping ko eni, tā ko mā e toitoi ko ē ʻoku haʻu ki heni, ē? Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOua naʻa ke fakakaukau te u kole atu ha meʻa kia koe. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kakano, kae mole hono loto mei sio. Veesi hono 7. ʻOku monūʻia pē tangata ʻoku falala. ʻOfa atu, hoko e fakamoʻoni. Tātāʻi fakaʻosi ʻo tafaʻaki ke ke hoko ko e fakamoʻoni. Haleluia. Toe talaange ki ai e kiʻi foʻi lea ko ē. Haleluia. Hoko ko e fakamoʻoni, ē? Hoko ko e fakamoʻoni. Tāpuekina tautolu ʻe he ʻEiki mo e folofola ʻi he pongipongi ko eni. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē. Pea kapau te ke fehiʻa ʻiate au, ʻeku lea atu. Sai ke fakatonutonu ʻeku lea atu. Pea ʻoua te ke ʻai ke ke ʻita mai kiate au. He huafa hotau ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻOku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe puli ai, ʻoku ʻatā ai ʻene vakai mai. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē, tangata palesiteni, ke ngāue lelei mo totongi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fai e ngāue, ʻoua te mou loto siʻi, pau ke tui ko e ʻOtua ʻoku lahi e faingataʻa mo e palopalema. Fai pē hoʻo ngāue ki he ʻEiki. Manatuʻi maʻu pē, kuo pau ke fakaʻatā ia ʻa e taha ʻoku ne fiemaʻu e moʻui ke hū ki loto. Ka ʻoku manatuʻi ko e ngaahi matapā, kuo pau pē ke taimi te ke lave, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kae ʻoua te ke lea atu, pea toki toe Facebook ai. Tala atu he meʻa ko ia. Tala mai e tangata hiva, Simiso ʻEketi. Ko e laine ki hēvani ʻoku ʻatā. Pongipongi ʻoku ʻatā. ʻE lahi e faingataʻa mo e palopalema. Hoko ko e fakamoʻoni. ʻOfa atu, tāpuekina mautolu ʻe he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he kātaki mo fakaʻosi. Praise the Lord. Hallelujah. Naʻe ʻomi au ke u, hallelujah, tau fakaʻosi. Ko e meʻa eni ʻoku ou fakatokangaʻi ko eni ʻi he folofola tāpuaki vahevahe faifekau. Lau ki ha toe kāingalotu, ko ʻetau makeheʻanga ia. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau nonoaʻia, he ʻoku ʻikai ke nonoa. Song I wanna sing now. Pea fakaʻatā leva pea ʻoku ʻi heni ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua, ke ne alasi ha foʻi laumālie ʻoku fakaʻatā moʻoni kiate ia. Lolotonga pē fai lotu maʻa kinautolu. ʻE Tamai, mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe. ʻAho ko eni ʻe Tamai, ko hono tūtuuʻi ʻa e tenga moʻui ko hoʻo folofola. Ka tuku ke mafonu pea fakakakato. ʻAi ʻenau moʻui ʻo fakatatau pea mo ho finangalo. ʻEiki, ʻoku mau tui. Mau aʻu ki he fakaʻosinga. ʻEiki, ʻoku mau kei tui pē ki he ngāue mo e tataki ʻa e ʻAfiona. Te mau toe hoko atu ki ai, ʻEiki, ke kau mai ai pē ʻa e ʻAfiona. Ke fai hono tataki mo fai hore ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Amen and amen. Fai ha foaki. Ko e ʻuhinga ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Meʻa kotoa naʻe fakaʻamu ki ai siasi ka ko e efiafi ko eni. Tuku muʻa ke tau fakahā ki he tangata fiemaʻu ko e ʻuhinga ke ne foki atu. Foki atu e tamaioʻeiki ia. Ke ne kau fakataha mo tautolu he vahaʻa taimi nounou ka kuo ʻosi e taimi. Te u ke ne foki atu pongipongi. Kotoa pē ʻoku mou fai, ko e ngaahi tangata ʻOtua, pea ʻofa ke hanga ʻo tāpuekina kimoutolu ʻi he foaki kotoa pē ʻoku mou fai. Tuʻutuʻu ki ai vāhenga ko ia ʻAositelēlia ni pea tau fiefia, kau e ʻOtua heʻetau ngaahi ngāue kotoa pē. Moutolu kotoa pē, naʻa mou tau ikuna he 2024, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, foki e hoa, ko e vīsone pea ko e ngāue kotoa pē. ʻIkai ke ngata pē ai, ʻoku ou fakamālō foki ko e ʻuhinga ko e taki ko ia ʻo e ni fakataha ʻi he ako ko ia, ko ʻene tangata faiako, naʻa ku kaungā kau ʻi he taʻu ko eni. ʻOku ou fakamālō ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko ʻene fakaʻatā ia ke ne lava mai tau ki he Temangatolo Revival Church ʻi Fau, ko e ʻuhinga ko e lava mai mo e hoa. Koloa pe ʻi ai ha lelei, pe ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ke ʻoatu e fakahoungaʻi ko e ʻuhinga ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē. ʻAmanaki ko ia ke tau hanga atu ki he Kilisimasi ʻo e taʻu ko eni, pea mo tau feohi fakaʻamu ange pē ke tau ʻi homo ai ʻetau ngāue. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pehē foki ʻeku fakamālō heni ki he kau ngāue naʻa mau fakahoko, ki he kau ʻaʻahi kotoa pē naʻa nau tali e fakaafe ko ia ʻo e efiafi ko eni. Ke mālō toe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kimoutolu, hanga tāpuekina kimoutolu. ʻĒmeni. Kae ke tau toe fakaloa e efiafi ko eni. Ka hili e kau faifekau, ka kimoutolu siasi te mou lava atu ki he falekai ko ia ʻoku vave pē tolu. Pea toki fai e lea, pea toki fai ai hoʻomou special, ʻe toki fakaʻosi ke nounou pē, pea ka hili ko ia pea tau toki lava atu. Fiefia he efiafi ko eni, ke tau hiva fiefia pē ai. Tau fakaʻosi ʻaki e efiafi ko eni. ʻE kole leva. Ke tau lotu. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO pē efiafi ko eni, ʻoua naʻa hiki, kae fai pehē pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e huafa ʻo e ʻEiki.